pengertian batuk TBC atau tuberkulosis, serta apa gejala dan penyebabnya. Tuberkulosis atau disingkat TB, yang juga dikenal dengan singkatan TBC, adalah penyakit menular paru-paru yang disebabkan oleh Bacil Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini ditularkan dari penderita TB aktif yang batuk dan mengeluarkan titik-titik kecil air liur dan terinhalasi oleh orang sehat yang tidak memiliki kekebalan tubuh terhadap penyakit ini. TB termasuk dalam 10 besar penyakit yang menyebabkan kematian di dunia. Data WHO menunjukkan bahwa pada tahun 2015, Indonesia termasuk dalam 6 besar negara dengan kasus baru TB terbanyak. Gejala dan jenis tuberkulosis. TB paling sering menyerang paru-paru dengan gejala klasik berupa batuk, berat badan turun, tidak nafsu makan, demam, keringat di malam hari, batuk berdarah, nyeri dada, dan lemah. Jenis batuk juga bisa berdahak yang berlangsung selama lebih dari 21 hari. Saat tubuh kita sehat, sistem kekebalan tubuh dapat memberantas bacil TB yang masuk ke dalam tubuh. Tapi sistem kekebalan tubuh juga terkadang bisa gagal melindungi kita. Bacil TB yang gagal diberantas sepenuhnya bisa bersifat tidak aktif untuk beberapa waktu sebelum kemudian menyebabkan gejala-gejala TB. Kondisi ini dikenal sebagai tuberkulosis laten, sementara bacil TB yang sudah berkembang merusak jaringan paru-paru dan menimbulkan gejala dikenal dengan istilah tuberkulosis aktif. Penyebab dan faktor resiko tuberkulosis. Penyebab tuberkulosis adalah Mycobacterium tuberculosis. Bacil tersebut menyebar di udara melalui semburan titik-titik air liur dari batuk pengidap TB aktif. Terdapat sejumlah orang yang memiliki resiko penularan TB yang lebih tinggi. Kelompok-kelompok tersebut meliputi orang dengan serta kekebalan tubuh yang lemah, seperti pengidap HIV atau AIDS, diabetes, atau orang yang sedang menjalani kemoterapi. Kedua, orang yang mengalami malnutrisi atau kekurangan gizi. Yang ketiga, perokok. Keempat, pecandu narkoba. Kelima, orang yang sering berhubungan dengan pengidap TB aktif, misalnya petugas medis atau keluarga pengidap. Jika Anda atau saudara Anda termasuk salah satu pengidap TB aktif maupun tidak aktif, silakan konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, siap melayani keluhan TBC. Hubungi customer service kami ke nomor 0813 2662 7499.